Dison ro do hami pengurus Siahaan dohot boruna na adong di Surabaya on. Tangkas tutu di bagasan tingki on, di na marhasohotan anak dohot boru ni huria i sian tonga-tonga ni keluarga ni abang nami di bagasan tingki on. Nang tutu di hamuna abang nami dohot angkang nami, sai ganjang ma umurmuna, sai sehat ma hamuna, asa boi hita haduan muse marlas ni roha. Nang pe tutu di ulaon di bagasan tingki on, sai didongani Tuhanta, sai dipargogoi, sai dilehon ma di hita saluhutna hahipason. Las roha nami di hamuna, abang nami dohot angkang nami dison. Boi hamuna, dos rohamuna, na marhula-hula, na marboru, boi tiur sude nang ulaon, sahat mulai pamasu-masuhon di gereja, sahat di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma tutu na masu-masu hita saluhutna. Asa songon nidok ni natua-tua ma sidohonon nami. Andur hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andur hatiti ma inna togu-togu ni horbo. Sai saur matua ma antong abang nami dohot angkang nami dison, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Mauliate ma tutu. Buat anak kami, Hari Utomo Siahaan sama parumaen di sini, atas pengurus Punguan Siahaan dohot boruna mengucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati rumah tangga baru kalian. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga saut tarpasu-pasu anak dohot parumaen nami di bagasan tingki on. Sai saut ma tu panggabean, saut ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Parmusik nami, baen damang ma lagu Somba Debata i. Gabe, gabe, amang. Mauliate ma. Somba Debata, Ompu i Raja Siahaan. Raja i tano, tuan parluhutan ma anakna i. Martamba-tamba ma pomparanna marhite i. Angka na mora sipungka huta pomparanna i. Opat ma anak ni raja i tano. Marhite ombun di aek bolon, Raja Sitonggo di Hina, di Balige ma i juara mona. Di Lumban Goak ma siampudan, tuan pangolian i, na patinggalan na tuan parluhutan i. Angka partogi na panggomgom i pomparanna i. Di Sibutuon ma i na mora i tano. Tuan Pangeran nama di Meak, anak na paidua i. Siampudan ma i tuan Mauli. Mister Tarigan di Siboruon, di pangidoan pomparanna i, nang pe marsera pomparanna i di pangarantoan. Sisada roha ma jujung goar ni ompu i. Jadi, di keluarga ni lae nami dison, Siahaan. On ma hami grup sian Surabaya, donganmu parmusik. Sian Nauli, sian Roganda, dohot sian pardomuanta. Mewakili sude angka donganta na adong di Surabaya. Kebetulan angka donganta sude marmusik do nuaeng di gedung, di aha, di Pesta Batak. Jadi on do dohonon nami lae, nang di ito nami, nang di keluarga ni Amang Siahaan dohot kedua keluarga. Mansai las roha nami di undanganmu lae, lae Siahaan. Mulai sian H-7 sahat tu -5, 2, 1. Huparatehon hami las ni rohamu, songon i nang las ni roha nami donganmu parmusik. Jadi lae, hurasahon hami do kebahagiaanmu di bagasan sadari on. Manjalo tarpasupasu hamu, sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon di hita, di hamu, nang di hita parmusik. Jadi dohot do hami bangga sude dison angka keluarga, keluarga Siahaan pe dison do sude hami, keluarganta sude parmusik, dohot do marlas ni roha. Ate lae, ndang holan hamu. Sai huberengbereng rupani, -1, -2, sampe -1 sadari on. Tetap do hupangko hami sude ate, las roha nami. Jadi lae, pos ma roham, donganan ni Tuhan i do hamu di keluargamuna. Sai tamba ma tu joloan on job ate, tamba job. Alhamdulillah. Alana nga ro menuntut sian pardijabu untuk biaya tu jabu kan. Jadi horas ma lae da, nang di keluarga ni amang nami dison, kedua belah pihak, ba mauliate ma di Tuhanta ala dakdanakta on, sibalas ni roha di hita. Jadi i ma hata sian hami, tamba hamu. Adong jo saotik sian hami alana khusus do imana tu hami do baga. Oh, i do. I do. Ndang pola dohononmu be hata be. Hah? Ndang pola dohononmu be hata be tu nasida. I do, naeng dohononku do saotik. Dohonon ma. I do. Jadi mauliate parjolo pasahatonta tu Tuhanta. Nunga jumpang na niluluan, tepat sadari on nunga dapot be rongkap ni dongan nami, i ma si Hari Siahaan. Parjolo sahali didokkon hami sian grup Pardomuanta Grup. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Selalu diberkati Tuhan dan menjadi keluarga yang patut dicontoh. Nga las be roham kan? Sai pintor hatop ma ho, Hari, didapoti, dililiti andormu, jumpang angka na jalahan, sehat selalu, tarlumobi tu halak amang Siahaan, lam ganjang umurmuna amang, las ma rohamu nga jumpa be na niluluanmuna saleleng on. Sai Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Songon ganti ni kado sian hami donganmu sagrup, adong do annon sian Permubas, adong do sian Pardomuanta Grup. Jadi otik so sadia pe annon i, las ma roham, unang ma bereng sian isina, alai bereng ma sian parsaoranta na saleleng on. Mauliate ma. Parmusik nami. Jadi, baen hamu ma parmusik nami, ala ro do hami sian grup. Ro do au ma baen. Ai ro do hami ma. Ro do au. Kuncina A. Gitu kalian ya. Iya. Kamu sendiri aja dulu di situ. Aku sendiri di sini. Iya, sendiri. Oh, gitu. Oke. Iya. Ayo. Musik. Ro do au sian luat Adaho i, laho mandapothon ho, ho ito na uli lagu. Udanan bolas husurung do i, pola pakpak pe hubolus do i. Udanan bolas husurung do i, pola pakpak pe hubolus do i. Unang ho ulun di arta sian au. Unang ho ulun di rupa sian au. Ai arta na sinari do i, arupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, arupa pe satongkin do i. Beha roham di ahu, ai ra manungkun ma di ho. Hapogosanki, ai hupaboa do tu ho. Beha roham di ahu, alusi ahu. Beha roham di ahu, alusi ahu. Unang ho tuluti arta sian ahu. Unang ho tuluti rupa sian ahu. Ai arta na sinari do i, arupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, arupa pe satongkin do i. Mauliate ma. Tu hamuna dongan tubunami, borunami, aleale dongan sahuta na mangkaholongi hami sudena. Mauliate ma dipasahat rohanami di tumpakmuna na godang i. Ndang tarbalosnami, sai Tuhanta Debata ma na mambaloshon i marlompit ganda tu hamuna. Tu pengantin, tolong diambil tumpaknya secukupnya. Masukkan ke saku jas si suaminya. Jadi saonari pe rajanami, hulahulanami Nainggolan, hupasahat hami ma pangkataion tu hamuna. Mauliate ma raja ni boru. Artia do mula ni ari, sipahasada do mula ni bulan. Naeng mulaonta ma pangkataion, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Na uli rajanami, barisbaris di gaja di rura pangaloan, molo marsuru raja, dae do so oloan. Molo so nioloan roha magoar, molo nioloan sai ro ma angka paruntungan. Tu hamuna borunami, pasahat hamu pinggan panungkunan tu hulahula Nainggolan. Di hamu amanta raja, inanta soripada, songon na nida muna nuaeng, nunga di jolonami pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai dapot pasupasu ma hita tu joloan ni ari on. Adong muse do dison boras sipir ni tondi, boras siriburribur. Pir ma pongki bahulbahul parsarongan. Pir ma tondinta, sai tu dia hita mangalangka, tusi ma hita dapothon pangomoan. Emma tutu, raja. Boras siriburribur. Torop maribur ma pinomparta, matangkang ma juara. Dison muse adong do napuran tiar, napuran sirara uruk, halomoan ni inanta raja. Napuran tano tono ma rangging marsironggonan. Tung di badanta pe padaodao, tondinta ma digomgom Tuhan. Emma tutu, raja. Adong muse dison ringgit na marmata ni tongos ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja, sipadimposon ni inanta soripada. Las ma rohanta tu joloan ni ari on, na mamungka ulaon, i ma na ulaon na denggan, na ulaon na uli, i ma di tingki on. Adong muse do dison tanggotanggo na patuduhon sai tanggo ma hita tu joloan ni ari on na marhula na marboru. Raja ni boru, nga butong hami mangalahan indahan na las, marlompan juhut na tabo, sirsir nang sirana, dong muse nang asomna. Di bibir do daina, di tolonan do tabona. Jala sombu uasnami manginom aek sitiotio na tinahumuna. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi. Sipanindak panaili ma i, sipanobang holiholi. Emma tutu. Ba, bagot na marharto ma na diagatan di robean. Horas ma hami na manganhon. Ba, tamba-tamba ma di hamu pansamotan parsaulian na mangalean. Emma tutu, raja nami. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sipanganon na masak na pinasahatmu tu hami. Jadi andorang so dialusi hamu parboruon nami, ibuat hami ma jo i ma ringgit na marmata tolu, asa tubu ma ngolu-ngolu di hita saluhutna. Emma tutu. Jala itinggalhon hami ma sada ringgit na marmata on, asa sada ma hamu mangalusi di sungkun-sungkun nami. Boru nami, pasahat hamu jo tu nasida. Pasahat hamu ma. Gabe ma hita jala horas, raja nami. Taringot di sipanganon taragu na so sadia i, raja nami, songon hata ni na tuatua ma dohonon nami. Marbau tanduk ma inna, marbau holi-holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe, raja nami, na hupatupa hami, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Ndang na pola na mangkolit hami, raja nami. Molo tung pe na hinolit, ba tu gandana ma hinolit. Anggiat tu joloan ni ari on boi lam tangkas, lam denggan bahenon nami di na laho pasangaphon hamuna angka hula-hula nami. Jadi anggo hata ni sipanganon i, raja nami, panggabean parhorasan do na nidokna, botima. Mauliate ma, raja ni boru. Parhorasan panggabean do hape sipanganon na masak na pinasahatmu tu hami. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup na songon na hundul, sidongan na songon na mardalan. Ranting ni bulu duri, jait ma sijaotan. Diangkup ni hata na uli, dia ma sitaringotan. Botima, raja ni boru. Gabe ma hita jala horas, raja nami. Nunga manungkun raja i, di siangkup ma songon na hundul, sidongan na songon na mardalan. Nang hami pe tutu alusan nami ma, songon naung tangkas taboto, raja nami. Ia anak nami nunga gabe helamuna, borumuna nunga gabe parumaen nami. Jala nunga rap mangudurhon hita nangkaning di na laho manjalo pasu-pasu dongan parsaripeon nasida sian Tuhanta di huria i marhite naposona. Nuaeng pe, raja nami, di tingki on ma naeng pasahaton nami adat na gok tu hamuna hula-hula nami Nainggolan. Molo dung hupasahat hami, raja nami, asa pasu-pasu hamu ma anak nami dohot parumaen nami, asa gabe nasida jala horas tumpahon ni Tuhanta Debata. Nang hami pe pamoruonmuna, asa pasu-pasu hamu tongtong sude saluhutna, asa horas jala gabe dipasu-pasu Tuhanta Debata. Jadi siangkup ma, raja nami, songon na hundul songon na mardalan, i ma di na laho pasahathon adat na gok hami tingki on tu hamuna hula-hula nami Nainggolan. Botima. Mauliate ma, raja ni boru. Pitu inna lilina, palua jugianna, nunga uli nipi nami. Ai gokanmu ma gajuk nami. Ai na pasahathon somba ni uhum do adat do hape hamu tu hami. I ma naung gabe boru nami, gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami. Berarti ni lampedang ma inna mardangka bulung bira. Hamoraonmuna nunga sirsir sahat ro di dia. Ba, pos do roha nami, ndang na hurang manjalo hami amangboru. Ba, piga ma horbo, piga ma lombu, ba, piga ma gaja na laho sipasahatonmu tu hami, songon i piga ranting mas dohot angka perak. Ba, balga ma baen hamu sian i. Las ma roha nami di na pinangidomuna i, raja nami, na manomba hula-hulamuna hamu di hami. Botima, raja ni boru. Gabe ma hita jala horas, raja nami. Taringot di pangidoan ni raja i, didok roha nami, di angka tingki naung salpu nunga tangkas tahatai sinamot ni boru ni raja i songon somba ni uhum hami. Saonari na naeng sipasahaton nami, didok roha nami, holan panggohina nama dohot angka jambar na asing muse. Ba songon naung tahatai di tingki ari naung salpu i, ba nunga diparade hami dison, rade ma hami pasahathon. Botima, raja nami, raja ni hula-hula. Mauliate, raja ni boru. Lata pinalata-lata, duhut do sibutbuton. Hata pe pinahata-hata, alai hasuhuton do sinungkun. Lehon hamu ma jo waktu nami satongkin. Sadia do naung dihatai hamu, Tarlumobi di hamu hasuhuton nami nuaeng na sian Pekanbaru do tehe. Aso sian Jambi, aso tangkas diboto hami. Jadi asa tangkas taboto nuaeng tarlumobi hita na mardongan tubu di boru dohot di bere, tarlumobi di hamu hulahula nami. Sinamot naung dihatai i ma hami borumuna nang hami hita na mardongan tubu nuaeng 25 juta ma. Jadi nunga dipasahat be bohi ni sinamot i ma di Jambi 24 ate. Jadi 1 juta nai ma panggohi ni sinamot. I ma songon boaboa nami tu hita saluhutna, boti ma. Jadi pinasahat ma tingki tu hamu parboruon nami. Mauliate ma di hamu raja nami, didok roha nami naeng ro ma hami pasahathon panggohi ni somba ni uhum nami sinamot ni boru ni raja i. Mangaradi ma hamu. Ndang, jolo baen hamu jo tuson, asa huetong jo. Na uli, na uli. So tung hurang annon bilangbilangan annon. Boru nami, pasahat hamu tu nasida. Angka profesor hape sian doktor angka marga Siahaan on. Pake komputer do ibana mangetong. Jadi mangaradi ma hamu na hulahula nami naeng ro ma pasahathon panggohi ni sinamot ni boru ni raja i. Tu hamuna hulahula nami Raja Nainggolan, dison ro do hami pamoruonmuna Siahaan, i ma laho pasahathon panggohi ni sinamot ni boru ni raja i, songon somba ni uhum nami. Asa gok ma parsaulian, gok ma parhorasan tu hita na marhula na marboru tu joloan on, dipasupasu Tuhanta ma anakhonta, boti ma. Pasahat hami ma, las ma rohamuna. Bah, raja ni boru, talanjuthon ma muse tu panandaion ate. Na uli raja nami, raja ni. Pasahat hamu ma jo panandaion tu Ama Rizky Nainggolan boru Simarmata, bapa udana Bandung. Boru nami, pasahat hamu panandaion. Bapa udana Bandung. Tor jongjong hita. Pasahat hamu muse M Nainggolan boru Sihombing, bapa udana Surabaya. Dia ma nasida raja nami? Pasahat hamu muse Ama Juwita L Tobing boru Nainggolan, amangboruna Jakarta. Dia ma nasida raja nami? Pasahat hamu ma tu hami songon panimpulina. Tu hamuna boru nami, pasahat hamu tu nasida, tu hulahula i pangalambung. Jadi sahat ma hita tu tingting marangkup ate, raja ni boru. Na uli raja nami. Jadi di hamu haha parhundul nami Siregar, naeng ro ma hami pasahathon tingting marangkup tu hamuna. Rade ma hamu. Amang parmusik nami, naeng mandapothon haha parhundul nami hami Raja Siregar. Bahen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Jadi mauliate di Tuhanta. Di hamu haha parhundul nami Raja Siregar, ro Ro hami dison Raja Nainggolan naeng pasahathon i ma sinamot ni borunta. Songon hata ni natuatua mandokkon, hot inna jabu i hot margulanggulang. Tudu pe laho bere mangalap boru, tong ma i boru ni tulang. Jadi ala nunga tutu borunami dialap beremuna. Jadi mulai sadari on sada boru ma hita, sisada ulaon ma hita. Molo hami di ulaon, hami ma di jolo. Hamu di ulaon, molo di ulaon hamuna, hamu ma di jolo. Jadi tung sadia pe na dipasahat hami tu hamuna songon sinamot ni borunta, balas ma rohamuna hahadoli nami manjalo. Songon didok umpasa ma inna, sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ma tintin marangkup on tu hamuna, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Edangku, amang baoku, seharusnya laemu do na dison. Alai ingkon holan ahu ma ro sian Medan mandapothon bere nami dison. Pas ma tanggal 5 na lewat, laemuna naung laho. Andorang so borhat ahu tuson, laho do ahu tu dia ni bapak ni si Alundang on, Ompu Sion. Borhat ahu mandapothon berenta laho tu Jakarta, tu Surabaya. Aturan na ho do nian, dohot ahu borhat. Alai songon i ma pangatur ni Tuhan, edangku. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro dilehon hahipason di hita nian da. Jadi so holan ahu pe ro dison, ndang dohot paramaanmu. Tangiangkon ma tu angka tingki na naeng ro. Boi hami ro sian Medan mandapothon angka dongan tubu nami na dison.